Hello guys, welcome to a new video entitled Annoying People Part 1 and shout out Gabriel. Ano sa pangalan nung sa kuan Gab? TikTok. Shout out Gab Direct. Paliw og follow sa iya para makaabot siya 1 million followers. Ay Gab 1 2 3 ay. Sige, halaki sa mga babae dili. Gab, pagdali Gab. Join Fackler. Ha? Join? Okay, mag-join ko. Okay, hagdali. Kita yung kalo. Annoying People Part 1. Magulat ako dire. Yay! Sa wakas, si Clark. Napo si Clark. Napo dire ko. Silo. Si Gab na lang kulang. Kaya, kulang to na to siya. Go! 2,000 years later. Ay, salamat na dyan na. Tara, alik lang. Uban sa mo, Clark. Tara, shotgun! Ayaw na mag-hipla ka ni guys. Ha? Hipla. Basta alin na mo, uban ng sako, be. Go! Wako ka, patar, be. Uban ng sako, be. Tara. Ali! Ano ko diri o kane? Ah, bagay! Pagkuhan na mo bumbadaan! Ano pa siplak, guys? Pagkuhan na mo bumbadaan. Uy, pagkuhan na mo bumbadaan! Ay! Pagdali, Kaleb! Kaleb! Dagdali, Kaleb! Awa! Kaya mo balik. Ayo! Sa kuwara mo sakay! Ayo, baba! Bibi! Ugali na mo! Bas! Bas! Alam mo ka! Asa mo ko paingon? Hala, nabangga ko guys! Uy, bagwag! Bumba! Bombastic side eye, criminal offenses. Abala ko, ato na ko, wala na. Dagan bro! Lati! Uy, bagwag na magbumbadaan! Hindi ko kakuha bumba. Kaya ako Di po, gusto mo tapat, di mo to. Sige, kani ang target. Ato pabutan. Ready? Alin na, baba na. meron bumba. Isa guys. We're gonna rob. Pag mayin ko boto wala pa. Mayin ko boto pa. Sige. Ipot sa. Len, naman. Ipot sa. Oh, wait lang. May bisita na. 3, 2, 1, go! Pinoy! Ay, na-fix gear rin. Na-fix gear. Buta na ninyo! Ali! Ratog bang! Tara. Uy, isa. Tanong ko na-fix gear rin. Sa kuha na to target na mo sa Pikas. Let's go, sundi ko ninyo. Isa. Sundi ko ninyo. Drive! Ayun na, doon naman. Dira. Wala, na-fix gear guys. Ge! 3! Isa. Sige, pagdali. Butang na. Okay, na-share. Sige na. 3, 2. Uy, asa man mo? Wala na isip. Asa ka, Gab? Pagdali. Ang bumba. Bombastic itlog. Sige, wait lang. Sige. Ala, naka-1! Security guard! Sige. 3, Isa. Pagbutangas ako. Alaina, gibuto po. Gigo, boom na go. Sila! Wala siya! Dagan! Naman, dagan. Sige, usab. 3. Usab. Ay, ato sa dagat, guys. Dali. Guys, ato na dagat, guys. Ay, dagat. Pagbangka ta dito. Kaya, guys. Asa mo, guys? Iulat ko. Hala, tong friend. Kaya asa mo, guys? Nako dire. Nako sa grocery. Uy, ara diri oh. Ara. Sige, ali. Ara diri. Ano ba hiplak ani, guys? Ali, ato ta dagat diri oh. Tara, guys. Uy, ulatin ko ba? Bye-bye. Ulatin ko ba? Sagid, jod. Wait lang. Haktak! O, dire. Uy, ali, o, dire. Ako dire, go! Uy, pag-teleport o, dire ba? Alainan. Kaya ni Claro, bilin na to rin. Si Perry, lagi si Clark. Uy, mga tumo diri ba kanina balay? Ay, nakasakay na si Clark?
Nabala mo eh. Nag-drive ka? Bala mo. Si Clark na? Yaw, hidless si Clark eh. Teleport na po. Uban na taga. Uban na dun, uban. Bye-bye, Gito. Ati Clark. Kuya sa mo, teleport data. Teleport na, teleport. Good teleport. Ala. Magkabangka na to dire. Ako, shark. Ay, tara. Diri ah? Pauna na ya. Ako diri. Hello, hello. Ay, diri guys. Uy, awa. Ay, yo. Ay, diri guys. Diri ah. Ay, tara. Si Clark na, kuya ko niya eh. Kuya ko hidless. Ano all? Mani headless. Ay, narang. May pa si This is Clark. not headless. Balong ko. This is my beautiful. Ay, yo. Dilikot ka beautiful. Martair ako na akong mga. Kakapoy na akong backpack. Uy, sunod survive the killer ta. Sige, wait lang. Unya na si Isa, isa. Parto. Sige, ali. Mag-end of the video sa tatara. Ali, end of the video. Ay, isa. Kuhan mo sa ako linya. Okay, go. Ay, saan ako gispon? Asa man eh? Tara. Bawal mo mag-spawn. Wait, sige. Basta, ato sa bangka ba? Bahala mo. Okay, mato na ko asa ka. Pagdali mo, pagdali. Put the itlog on my bee. Okay, go. Kuhan sa ko, ano. Inane. pangitag! Hoy! Sige, go. 3, 2, 1. Video. End of the video na. Better the video. For today's video, guys, maulang sa to. Bye-bye! Bye!